Цӕгат Ирыстон, Мӕскуы, Ростовы облӕсты ӕмӕ Краснодары крайы цӕрджытӕ Уӕрӕсейы гӕрзифтон тыхты аргъуаны арӕзтадон куыстытӕн сӕмбырд кодтой ӕппӕты фылдӕр фӕрӕзтӕ. Уый тыххӕй Псковы сӕрмагонд пресс-конференцийы фехъусын кодта хӕрзаудӕн фонд «Воскресенье»-йы генералон директор Александр Каншин. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕрмӕст ӕхца нӕ нӕ лӕвар кӕнынц адӕм, бирӕ куыстуӕттӕ дӕттынц арӕзтадон техникӕ дӕр. Ӕххуыс кӕнынц бирӕ адӕм, уыимӕ ма ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр. Александр Канчин ма куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Аргъуан хъуамӕ байгом кӕной иннӕ аз фарӕстӕм маймӕ. Ныртӕккӕ уал ӕрӕмбырд кодтой фараст милуаны бӕрц фӕрӕзтӕ. Аргъуан арӕзт цӕуы Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйы хъӕппӕрисӕй. Сӕ ӕвӕрӕн бахастой Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин, стӕй Уӕрӕсейы патриарх Кирилл дӕр. Аргъуан куы байгом кӕной, уӕд йе мхуызон байгом уыдзӕн историон мемориалон комплекс «Дорога памяти». Уым фыст ӕрцӕудзысты немыцы ӕфсады ныхмӕ чи хӕцыд, уыдоны нӕмттӕ. Ныртӕккӕ уал лӕмбынӕгӕй ӕмбырдгонд цӕуынц ӕрмӕджытӕ. Сергей Шойгу куыд загъта, афтӕмӕй ацы аргъуаны ӕрмӕст Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи фесӕфт, уыдоны нӕмттӕ нӕ уыдзысты, фӕлӕ ма зӕххы къорийыл хӕстыты чи архайдта, уыдоны нӕмттӕ дӕр. Уӕрӕсейы сӕйраг гӕрзифтонг тыхты аргъуан хъуамӕ байгом уа 2012 азы ӕфсӕддон-культурон парк «Патриоты».